canol yn adran Merlod y Mynydd Cymreig, Caseg Fagi, 47 odau hebol. Maen nhw yn dechrau cael eu gosod gan Jan Pierce y Beirniad. Yn y safle cynta'r hyn o bryd, Flaidon Llwy Pwdin, ie? Ie, enw arbenn, enw da, enw e. Odi, mae Flaidon Llwy Pwdin, fel ni'n gweud, wedi cael y pwl mewn am yr ail waith. Wy'n just gweld, ni'n gweld Jan ar y sgrin fan hyn yn cerdded yn bwrpasol. At yr ebanau, ie, mae'n disgwyl fel bod Stevens a Ebrohol wedi cael yr eban goch yn y ddosbarth hyn, Caseg Fagi ifanc yr adran A gyda y Caseg ifanc Flaidon Llwy Pwdin. Wrth y march Flaidon dant y llew ac allan o Flaidon Llwy Arian yn dwylo. Kitty Parry yn trafod, a fi'n credu bod hi'n llefen. Mae'n dan dimlad, o'n i'n mynd i weid, a hi sy'n newydd yn ôl Australia, ynddo fe? Dim beth llofi yn ôl Australia, le mae wedi bod yn gweithio. Wel, mae yna ddagre o lywenydd yma yn y canol wrth i ni ddarganfod. Mae Flaidon Llwy Pwdin sydd yn fuddigol yn y dosbarth Caseg Fagi ei hebol yn yr adran A. Ac mae wedi bod yn dipyn o ddosbarth, yn ddosbarth cryf iawn fan hyn, gyda'r Caseg a'i hebolion yn dangos i doni y flan yr Eisteddle. Mi oedd hi yn gryf yn dod rob fel dosbarth a un ar hugen wedi dod yma ar y dornod yn cystadlu. Ie, yeah, wir. O'n i'n sôn yn gynharach am sy'n dath y Caseg yn mynd o'r cilch bod un y ddoi bach llwyddiannus iawn yn blynydde cynt. Dyma un o'n nhw. Di, felly diwrnod arbennig o ddaf yna i Flaidon Llwy Pwdin. Wel, ni wedi gweld dagre yn barod, dagre o lawenydd fan hyn, wrth i Katie Parry ddangos Flaidon Llwy Pwdin yn eiddo i Mrs. L. Stevens a Mrs. J. Ebrahal yn ennill dosbarth y Caseg Fagi ei hebol yn yr adran A. Llon gyfarchiadau gwresog i Flaidon Llwy Pwdin. Mae hwn wedi bod yn...